Ko i paidan zia nong zih nop uh leh by force lo advice hi. By force lo advice, okay? Mailamah ko i paizia nong zih nop uh leh praise and worship limlim pen projector zang lo ding. Tua bel na zawh uh leh a nop dan kigen thei lo ahi ve. Ei pen hak lemlam sa worship makai ta i cianga, i mipite zong hak lemlam te cianga, haksa worship makai ta. Tua in hong it Jesu hi cih kul bang a la lo ngal lo na cianga, sun le zan in hong kem a ta na cianga, a tua na hak lemlam lete, hak lemlam sa khawng Kha Siangtho in lawng kei cih tam lo tak cianga, a nang Topa nong lawn ken na makaihte cikte tawh lawng ngei peuhmah ding. Nang mahmah misi ding, a late khansa dingin tua hileh Topa in hong lawng, nang lawnna tungtawn nang mite lawh hi zaw na hi ve. A mipi dang tua dan mah ei pen projector in kawm tua in hong it Jesu hi sun le zan in hong kem a cih tua a lamal et kawm a, a mai a lamakaipa i a nak bang kawm a, a mul bang hen a dawk suai tak cianga, nuai i makaipa kihlua hi pek ci mawk ken tua. Na lak makaih kawmkawm laitak, na worship biakpiak laitak a, a lamal na muh kawm a, hia khawng kisam lo teng na muh tak ciang bang ci. Ngaihsun lo pi ngaihsun kha e. I tawh siam hia? Ka nungzui sin vua, ka mitsit zong, ka phone ging nangawn awlmawh lai hi veng. Hak lemlam mawk leng lawnna pen ngahak mahmah ding ka hi hi. I tawh siam hia? Tua ci hi thei leh mailam a bel a lai kong advice a ti. Praise and worship la thak sin ding, gentehna bang in ah, nai ei bang pen nai 10 a kipan mete. 9 le lang in ah la sin hun ci ding in ah, 9 le lang pan nai 10 mang ciang la sin ding sa ziahziah projector in ding ahi na leh. A yang worship kipat taktak ciangah projector khempeuh mit lian ding. Diang ziahziah ding, khut beng ziahziah ding. I ngak kei leh worship makaiten awng ziahziah zaw ding. Ahi na leh, sa khawng a, talcial liang khawng a, vandak kawmsa, ngawng heksa khawng a, ciah liang, cite bawl liang a, projector khawng, ente ta koi leng, khan gen lai ning aw. Projector i zat zawh, la lot ngah om nawn lo hi ve. Nidang la lot ngah lua kisa na pate uh dong ve vua. I mawhna le i dahna te. Aw, tua mah Tedim la ZBC 467 hong ci pah lian dei ve. A la lot ngah lua, a la bu nangawn lot ngah, a la nambat lot ngah hi lai ei ve. Tun ei khangnote, bang a le tua, na khat hi ve, tua si kei khai phuah e, tua na khat e, mi kilote na cih pen e. Ci maw? A thulu Jesu in lot ngah lo in ah. Bang a le tua, si kei khai phuah, mi kilote na cih pen e. Ci maw? Ka la khong mi kilote suah maw? Ka gen nopna bang, ka nungzui sin, khantohna pen zang siam leng khantohna hi a, zang siam kei leng kiamsukna hi. Mani sa hia? Khantohna vante pen zang siam leng bang khantohna, zang siam kei leng maita kiamsukna. Tun i khuak kizang nawn lo ve. Ahi na leh bang hang projector om le lin ci, ci thamai tak cianga lot ngah sawm ngiat lo. Nidang pen projector mah pen lot ngah kulin by heart kei, lot ngah takpi e. Tun lot ngah cih mahmah om nawn lo hi ta. Jesu hi ci khawng kithei lo. Mi kilote ci mawk in ah, lot ngah sinsen sawm ding cih khawng zong na thupi e maw. Guai, la khawng maw, lot ngah pian leng mah a nuam ahi ve. Tun bang hanga Topa hoi, Topa lian ci khawng pen bang hang en, tua khawng sa leng bang hong lawng baih ahi tam? Na lot ngah man ahi ve. Na neu tung pek na saksak, na si na sa sung a teng sa tak cianga lot ngah in tua lot ngah khat pen hong phul tak cianga nuam sa na hi ve. La thak khat khawng kisa hen o. Hong lawn ding hamsa mahmah hi lo maw. Ahi na leh ngaisin tua leh, nang na lian hi Topa, leitung buppi vanpi sang nang na lian zaw hi. Minthanna haunate tungah nang na lian pen hi, cih khawng hong lawng het lo dei bang hang ka phuahpa kong sak hi ve. Tua khawng in hong lawng lo ve. Ahi na leh, i tawh siam hia leh, a yang tua khawng sanga Jesu aw ken hong it lua ing, ci suk leng pen a la na lot ngah sai tak ciang na si na sung teng khin ta hi, tua ciang hong lawng datdat ta hi. Ahi na leh tua ciang siang gen mahmah hi leng la khawng zong lot ngah pian mah leng hong bu na hi tak cianga lamakai cih limlimten zong projector a aku lo ding. Praise and worship limlim bang bel projector a aku lo theithei kidem pawl leng kei bang deihsak zaw ka hi ve. I khuak kizang zaw ahi ve. Khut beng lo sin ua le tua bang.